صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد, хоастам, لله رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача Далла хоастам ба-кх. يحب ما يقدم النفع للآخرين. Иштта АллахӀ ва из, шийгара наха пайда дӀабоалаш вола саг дукха везаш вола АллахӀ ва из. ТӀаккха вай тахан хьоахадергда: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Наха юкъе Далла дукхагӀа везаш вар, шийгара наха дукхагӀа пайда дӀабоалаш вар ва аьнна. Дала йоах, عز وجل, веза-воккха волча Дала йоах: إن الله, АллахӀ, مع الذين, цу нахаца ва, مع الذين اتقوا, Даьлах кхераш болча нахаца ва, والذين هم محسنون, шоаш дика деш болча нахаца ва АллахӀ. Шийх кхера а кхераш, дика хӀама хьадеш болча нахаца ва АллахӀ. Даьла вайца хилар вайна дезе, Дала ший къахетам вайна тӀа гучабахар вайна дезе, вай Даьлах кхерари, вай дика хӀама хьадеш хилари, Даьла вайца хулаш дола бахьанех бахьана да из. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله تعالى, наха юкъе Далла дукхагӀа везаш вола саг, أنفعهم للناس, наха шийгара пайда дӀабоалар ва аьннад. وأحب الأعمال, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал, إلى الله تعالى سرور تدخله على مسلم, бусалба сага Ӏа гӀадвигар да. Бусалба сага Ӏа дика хетар дар Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал я из. أو تكشف عنه كربة, е цун гена сагото Ӏа дӀаяккхар да. أو تقضي عنه دينا, нагахьа санна цунга декхар доале, хьай из дита аьттув бале дитар, е кхывола сага декхар дӀадала дезаш из вале, цунна гӀо дар, цун декхар кхоачашдар. أو تطرد عنه جوعا, е моцал йолаш ва из, масала, моцал юхатохар. Цун моцала хало хургйоацаш, цун даа хӀаман гӀо дар. ولأن أمشي مع أخي في حاجة, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьай бусалба вешийца, хьай бусалба веший хьашт кхоачашде хьо аравалар, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш ма да, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, من أن أعتكف في هذا المسجد, укх маьждига чухь иӀтикаф де, ара ца а воалаш, Ӏибадата сацар яхилга да из иӀтикаф. يعني مسجد المدينة, Мадинатера маьждиг, пайхамара маьждига чухь, شهرا, биззача бетта иӀтикаф дарал сона дукхагӀа дезаш ма да бусалба хьай веший хьашт кхоачашде хьо аравалар, аьнна. Вай юкъе дуккха дика нах бар вай юкъе. Наьха маслахьате лелаш. Тахан а болаш ба, алхьамдулиллахӀ. Дуккха тахан а боккхий нах ба, дийша Ӏалам нах ба, наьха хьашт кхоачашдеш. Кхыбола нах ба, цхьацца таро йола саг ва, мискача сага гӀо де гӀерташ. Иштта долаш дола, уж деш дола вӀаший гӀулакхаш, наьха хьашт кхоачашдар, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, сона дукхагӀа ма веза, укх маьждиге бетта иӀтикаф дарал бусалба сага хьашт кхоачашде из вахача дукхагӀа ма деза сона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فإن قضاء حوائج الناس, наьха хьашташ кхоачашдар. Вай мархий бетта чухь сагӀа чухь хиннад, ламаз чухь хиннад, амма бакъда тахан мархий бутт дӀабаьлча, цу мархий беттах пайда ийца, наьха хьашт кхоачашде, Далла гарга вай дукхагӀа дезараш хургдолаш, пайхамара дукхагӀа дезараш хургдолаш, вай вӀаший хьажар, вай вӀаший хьашт кхоачашдар, вӀаший къахетаме хилар, из Ӏамал вайга е яхаш, Дала сутара ду вай, вай пайхамаро сутара ду, صلى الله عليه وسلم. ومد يد العون لهم, наха Ӏа хьай кулг, гӀо деш дола кулг дӀакховдадар. وإسعاد قلوبهم, цу наьха дегаш Ӏа гӀаддигар, уж нах даькъалбар, من الأخلاق العظيمة, эггара дезагӀа долаш дола, хозагӀа дола гӀулакхех гӀулакх да из. والشيم الكريمة, сий долаш болча наьха оамал я из. Эздийча наьха оамал я наха гӀо деш хилар, наьха хьаштана арабовлаш хилар. التي يحبها الله عز وجل, Далла дукха езаш йола оамал я из, Далла дукха дезаш дола гӀулакхаш да уж. ويأمرنا بها في كتابه, Дала ший китаб чу, Къуръан чу вайга амар деш, вайга хьаде яхаш дола хӀама да, вай вӀаший гӀо деш, вӀаший новкъостал деш, вай кулг дӀакховдадеш хилар. قال تعالى, Дала йоах: «واستبقوا الخيرات». Дика хӀамаш сихо е, йоах Дала. Сихо е дикача хӀаманга. Цхьа дика хӀама хьаде аьнна ца Ӏеш Дала, сихо е цунга, йоах. وقد كان الأنبياء عليهم السلام, хьалха дӀабаха бола пайхамараш, вӀалла вай пайхамар вале хьалха хинна бола пайхамараш хьоахабаьча вай, عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал хилда царна массанена, سباقين لنفع الناس, наха шоайгара пайда дӀабалара сихо еш хиннаб уж, ший-ший хьалхавала гӀерташ хиннаб уж. وقضاء حوائجهم, наьха хьашт кхоачашдара ший-ший сихо е гӀерташ хиннаб уж. وهذا, ер, نبي الله زكريا, Закария пайхамар хьоахавергва вай, масала, عليه السلام. أثنى الله عليه, Дала, وعلى أهل بيته, Закария пайхамар хьоахаваь, из хоаставир Дала, цо леладеча хӀаман Дала хам бар, цун цӀен нах а. فقال, Дала йоах: «إنهم», уж, Закария, Закария цӀен нахи, Даьлера салам-моаршал Закария пайхамарна хилда, «كانوا يسارعون في الخيرات», хьал Дала Къуръан тӀа хьоахаваьв-кх из, дикача хӀамангахьа сихо еш бар уж, аьнна. Дала дика хӀама хьаде иман, товфикъ вайна лолда. وكان نبينا, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, يحرص على نفع الآخرين, кхычарна пайда бера сутара хиннав вай пайхамар. Кхыча наха пайда бера сутара хиннав из. ويسأل الله, Даьлагара дехаш хиннав из, أن يوفقه لذلك, кхыча наха дика хӀама де товфикъ далахь сона, Везан Даьла, яхад. Хьал пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم, Дала хьа мел кхеллача халкъа юкъе везагӀа вар ва, эггара дукхагӀа Ӏамалгахь вар ва, хӀаьта а Даьлагара дехаш хиннав вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Везан Даьла, товфикъ далахь сона наха дика хӀама де, наха дика хетар де. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, деш хинна дуӀа да, пайхамаро оалаш хинна хӀама да. Мишта? اللهم, Везан Даьла, оалар пайхамаро, إني, аз, أسألك, хьогара дех аз, فعل الخيرات, дика хӀама хьадар. Цу дикача хӀаман тӀа товфикъ да сона, дика хӀама хьадар, из аьттув бех аз хьогара, яхаш, пайхамар Даьлага хьоасталуш хиннав, صلى الله عليه وسلم. Дала вай а болба дика хӀама хьаде аьттув. Мархий бутт дӀабаьлча, дикача хӀаман наӀараш къайла яц, дикача хӀаман наӀараш массаза йийла я. Вай дикача хӀаман тӀехьа вай пайхамаро сутара дечча беса, вӀаший гӀо дергахь, вӀаший хьашт кхоачашдергахь, наьха хьаштана арадовларгахьа цу хӀаман тӀехьа хила деза вай. ويحث صلى الله عليه وسلم, пайхамаро сутара беш хиннаб صحابته الكرام, сий долаш бола ший асхьабаш, على قيم البذل والعطاء، فيقول, пайхамаро оал, оалар, наха далара, наьха хьашт кхоачашдара, дика хӀама хьадара, пайхамаро мишта оалаш хиннад, صلى الله عليه وسلم: من استطاع, ший низ кхаьча саг, أن ينفع أخاه, ший вешийна пайда бе низ кхаьча саг, низ кхоачаш вола саг, فليفعل, из хьадолда цо, аьннад пайхамаро. Хьай бусалба вешийна пайда бе низ кхоаче, нагахьа санна моллагӀа дикача хӀамангахьа цунна гӀо де, цхьацца зуламан ваха из воале, цу зуламах кӀалхарваккхар, сагото ена воале, цунах кӀалхарваккхар, декхарийла ваха воале, цига гӀо дар. МоллагӀа долаш долча дикача хӀамангахьа, моллагӀа из вахаргахьа хилда из, леларгахьа хилда из, дезалгахьа хилда из, нагахьа санна моллагӀа сага ший низ кхоаче, ший бусалба вешийна пайда хургбола хӀама хьаде низ кхоаче, йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, فليفعل, из хьадолда цо. ومر صلى الله عليه وسلم يوما, цхьан дийнахьа пайхамар, عليهم, ший асхьабашта тӀехьа, юхе да ӀотӀехьаваьлар, уж болча дӀатӀакхаьчар из, ووجدهم, уж корабар цунна, يعملون, Ӏамал еш бар уж. МалагӀа Ӏамал я? Вай Ӏамал аьлча, ламаз, марха, закат аьле кхетадо-кх вай, бакъда Ӏамал я из. Амма бакъда Ӏамал кхы а дукхагӀа чудоагӀаш да Ӏамал яхача. ЦӀена Ӏамал яхача дукха хӀама чудоагӀа. فوجدهم يعملون, Ӏамал еш корабар цунна уж, сен Ӏамал еш, على خدمة الناس, наха гӀулакх деш бохкар уж. ونفعهم, наха пайда хургбола хӀама деш бохкар уж. فأثنى عليهم, пайхамара из чӀоагӀа хам бир царна тӀехьа, уж хоастабир пайхамаро. ودعاهم إلى مواصلة عملهم, уж шоай Ӏамал яра тӀехьа, дика хӀама хьаделаш, цу Ӏамала тӀехьа хилалаш. فقال, цо аьлар, мишта аьннад пайхамаро: اعملوا, Ӏамал елаш, аьлар пайхамаро. فإنكم, шо, على عمل صالح, цӀенача Ӏамала тӀехьа да шо, аьннад пайхамаро. Хьал цӀенача Ӏамала тӀехьа да. صالح الأعمال яхар, эггара цӀенагӀа Дала вай ялсмале дугаргдола Ӏамалаш ма йий уж. ТӀаккха пайхамаро сенах цӀи яьккхай? Наха, على خدمة الناس, наха гӀулакх деш, يعملون على خدمة الناس ونفعهم, наха гӀулакх деш, наха пайда хургболаш дола хӀама деш боахкаш болча нахага пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: اعملوا, Ӏамал хьаелаш, فإنكم, шо, على عمل صالح, цӀена Ӏамал еш доахк шо. Хьай лоалахочоа Ӏа гӀо деш дале, хьай даь-веший воӀа Ӏа новкъостал дой, цамогаш волчоа вале, е цхьа сагото еначоа дале, е кӀалвиса воаллар вале, моллагӀа наьха гӀулакха воаллаш вола сагага пайхамаро яьккха цӀи вайна кхаъ ба из. ЦӀена Ӏамал еш доахк шо, аьннад пайхамаро. Дала царех долда вай. Ба бар вай боккхий нах. ВаллахӀи, хало ца хеташ, дӀабаха дика бараш, вай масал хьаэца дезаш уж ба-кх. Дийнахьа, бийсанна наьха гӀулакха баха кийча бар уж, мехка гӀулакха кийча бар. ВӀаший кӀалвиса саг вий хьожар, ийгӀа саг вий хьожар. Иштта веш долча хӀаман гаргарча наха, тайпан наха дика вошал дора цар. Дала цар беркат вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. إن من أفضل الناس عند الله تعالى, Далла гарга нахагӀа везагӀа волчарех вола саг малагӀа ва? من وفقه إلى نفع غيره, кхычун шийгара пайда дӀакхачийта Дала товфикъ деннар, из аьттув беннар Далла гарга безагӀчарех ва из, йоах цо. Хьал кхычоа пайда хьайгара дӀабала хьона Дала гӀо даьдий, наха юкъе везагӀа вар ва из. فشملهم بخيره, цу нахага, цу сагага хьайгара хьо дика дӀакхачийта вӀаштӀехьадоале. بنعمة يسديها إليهم أو مضرة يدفعها عنهم. Е дика дӀакхачийта, е царна тӀадена латташ цхьа во дале, из зе дале, цхьа халахетар дале, из юхатоха хьа вӀаштӀехьадоалаш вале, Дала дика даьчарех ва из саг. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: خيركم, шух дикагӀа вар, من يرجى خيره. Хьале хьадис мел хоза вайна кхетам хьалуш да ер. Шух дикагӀа вар, йоах пайхамаро, шийгара наха дикаленга сатувсар ва шоана. Е цу саггара дикале доагӀаргда-кх аьнна. ويؤمن شره, цун вонах наха, цунгара во доагӀаргдац-кх аьнна, наха дог тийшараш, цунгара дика доагӀаргда-кх аьнна, наха сатувсаш вар, из шоана юкъе дикагӀа вар ва шоана, аьннад пайхамаро. МоллагӀа саг шийгара, Яллахь, е цу саггара дика доагӀаргда-кх, цу саггара во доагӀаргдац аьнна, нах тешабе из вале, наха юкъе дикагӀа вар ва из. وقال عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: المسلم, бусалба саг. Хьал лоацца аьннад, дуккха хӀама чулоацаш аьннад. Бусалба саг малув? من سلم الناس, нах маьрша баьр ва из, сенах? من لسانه, ший меттагӀий, ويده, ший кулгагӀий. Из бусалба саг ва аьнна пайхамаро белгалваьккхав. Дала царех долда вай. Веза-воккха волча АллахӀа ше наха пайда бечарех долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: مثل المؤمنين, иман долча наьха куц, في تودهم وتراحمهم وتعاطفهم, вӀаший къахетаме хиларгахьа, кӀаьда-мерза хиларгахьа, вӀаший дукха безаш хиларгахьа, иман долча наьха куц мишта да? مثل الجسد, дегӀах тара да шоана, дегӀ. إذا اشتكى منه عضو, цунах цхьа маьже лазаяьлча, духьал хьа цхьа пӀелг лазабаьлча, е кулг лазадаьлча, ког лазабаьлча, تداعى له سائر الجسد, юхе диса мел долаш дола дегӀ цу лазаяьннача маьжена уйла тӀаэхе, цунна сагот деш, цунна моаршал лохаш хул из. بالسهر والحمى, иштта сагот деш, цу ший юхе дисача дегӀо цу лазаяьннача маьжена сагот дарах тарра, из бала кхачарах тарра, цхьан сагага хало кхаьчача, иман дола нах вокхарга бала кхоачаш, сагото йолаш хила беза аьнна, иштта хьоахадаьд вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ومن فضل الله تعالى علينا, Дала вайна даьча дикех дика да-кх, أن من علينا بمجتمع يقدم المعونة للآخرين. Дала малагӀа тоабах даьд вай, малагӀча умматах даьд вай, даьд хьайцарча тоабан, хьай вежарашта, бусалба наха, хьайгара дика хьалдоаккхаш, из дика дӀакхоачийташ, из дика дӀакхачийтар деза долаш долча тоабанах даьд вай. ويبادرون إلى نفع الناس أجمعين. Хьайгара кхыча наха пайда дӀакхоачийташ болаш йолча тоабанах даьд вай Дала, бусалба нахах даьд вай. Бусалба нах иштта хила беза, кхычарна пайда дӀакхоачийташ, кхычарна шийгара дика дӀакхоачийташ. Хьажа воацаш, гаргара ва из, хийра ва из. Масса вола сагара хьайгара пайда дӀакхоачаш, хьайгара дика дӀадалийта гӀерташ, цу оамал тӀехьа волаш хила веза бусалба саг. Дала из хӀама Ӏомаде, дӀадахьа иман, товфикъ лолда вайна. Дала дикача хӀаман тӀехьа нийслолда вай. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، من كانت نيته, сага нигат хинна саг, طلب الآخرة, къематди лаха лайна саг, جعل الله غناه, Дала цун таро, цун кхоачам, في قلبه, дег чу бергба цун, وجمع شمله, Дала болх чӀоагӀбергба цун, وأتته الدنيا, дуне доагӀаргда цунга, وهي راغمة, цунна мутӀахьа долаш. ومن كانت نيته, ший нигат хинна саг, طلب الدنيا, дуне лахар, جعل الله, Дала дергда, الفقر, къе лергья Дала, بين عينيه, цу шин бӀарга юкъе, وشتت أمره, болх доакъош даь бохабергба цун, ولا يأتيه منها, цу дуненах доагӀаргдац цунга мел цо лехе, إلا ما كتب له, цунна яздаьр мара. ومن جعل الهموم, ший еррига саготонаш, هما واحدا, цхьа сагото яь саг, къематди сагот мара воацаш, كفاه الله, Дала кхоачам бергба цунна, هم الدنيا والآخرة, дунен, къематден саготонна кхоачам бергба цунна Дала. ومن تشعبت عليه الهموم, уйлаш дӀа-хьа яьнна, дуненгахьа мара уйлаш йоацаш, малагӀа мичахьара лохаргда хьо мара, хьаннагара фу йоаккхаргья хьо мара уйла йоаца саг, لم يبال الله تعالى, лакха волча Дала бала хургбац хьона, في أي أوديتها, цун аьленаш, малагӀа аьлен чу ваха хӀалак, из хӀалакхургва. جميع الدنيا, деррига дуне, من أولها, из дуне дӀа хьалкхеллача хана денз, юххьанца денз, إلى آخرها, чакхдаллалца, ما تساوي, мах болаш дац хьона из, غم ساعة, сахьата гӀайгӀа мах болаш дац хьона из. فكيف بعمرك, тӀаккха лоаца йолаш йолча ханах фу дергда Ӏа, مع قليل يصيبك منها, из кӀезига мара хьога хьадоагӀаш ца хилча, хьай лоацача хана чухь фу дергда Ӏа тӀаккха? من رضي بما قسم الله له, Дала шийна эзалехь кхел яь, шийна дийкъача хӀаман раьза хинна саг, بارك الله له فيه, Дала беркат дергда цунна цунгахь, ووسع عليه, цунна тӀа паргӀато ергья Дала. من اكتفى عن السؤال, нахагара хӀама ехарах кхоачам баь саг, нахагара хӀама ца ехаш юхаваьнна саг, فقد أعطي خير النوال, эггара дикагӀа луш долчул Дала дика лургда цунна. من احتجت إليه, хьо шийга хьашт хинна саг, шийгара хӀамаш ехаш хинна саг, هنت عليه, цунгара вай хургва хьо, хьох саг хетаргвац хьона цунна. إذا أردت, хьайна лайча тӀаккха, أن تعيش حرا, эздий волаш, корта мукъа волаш хьо ваха ловш вале, فلا تلزم مؤنة نفسك غيرها, хьай дегӀа напагӀа, хьайна луш дола хӀама нахага кӀал ма диллалахь, нахагара хьашт хила ма отталахь. والزم القناعة, хьайна Дала хьаденнача хӀаман чу кхоачам белахь. كيف يليق بالحر, эздийча сага мишта тоам хургба, أن يتذلل للعبيد, ше ма волча сага хьаставалар, ӀотаӀар. وهو يجد عند مولاه كل ما يريد. Хьона дезаш мел дола хӀама хьаала, хьааьланна, хьа Дала хьона хьалургдолаш ма дий, хьо ма волча сага Ӏа мишта хьо тӀаккха. ولو يعلم الناس, наха ховре, ما في المسألة, нахагара хӀама ехаргахь долаш дола хӀама, цунгахь долаш дола эсала, цунгахь долаш дола дай хилар цунна ховре, ما سأل أحد شيئا, цхьан саго цхьаннегара хӀама дехаргдацар. ولو يعلم الناس, наха ховре, ما في الحق السائل, сагӀа дехаргахьа долаш дола хьакъ довзаре, ما حرموا من سألهم أبدا, дийхачар юхатохаргдацар хьона, цун хьакъ долаш валаре. لو صدق السائل, сагӀа дехарг бакълувш хилча, ما قدس من رده, из юхатехар сий долаш хургвацар хьона, декъала хургвацар хьона. ما من رجل, цхьа къонах вац хьона, سأل رجلا, ше мо волча къонахчунгара حاجة, цо цу хьашт дийхача, فقضاها, цо цунна из кхоачашдича, أو لم يقضها, вокхо кхоачаш ца деш юхатехача, إلا غار ماء وجهه, цун юхьа тӀара хий дӀадодаш мара, цун бос бодаш мара, 40 يوما, 40 дийнахьа, аьнна аьлар йоах. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وحاسبوا أنفسكم, вай дегӀамашта хьисап де деза вай, قبل أن تحاسبوا, вайна хьисап далале хьалха. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дешаш уйлаш хила деза вай. Пайхамаро аьннад: من استقضى دينا وهو لا يريده, саггара декхар хьадаьккха саг, саггара декхар дийха саг, дӀадала лаьрхӀа а воацаш, е шийна дӀалургдоацалга ховш цо дийха дале, فليس منا, вайх вац хьона, аьннад пайхамаро. أجارني الله من عذاب أليم، غفر الله لكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.